Oh, twege, twege, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. I don't know why e dey difficult for some people to understand or to realize say who God don bless, nobody go fit bring that person down. No be say that person never do wetin she not supposed to do or wetin he not supposed to do. But because say God is a merciful God, God decided to have mercy upon that person and to wipe the tears, the hot tears of that person, and give that person joy. And na wetin exactly happen to Queen May. Queen May is not a perfect woman. Queen May is not a woman that will say she has never sinned or she has never done what God, or rather what is not good. But God decided to have mercy upon her. And Yul Edochie and Judy Austin refuse to realize that. And that is the painful part of all this matter. That is the painful part, guys. Make una come hear wetin we hear say Yul Edochie and Judy Austin go do to Queen May. Ah, because everywhere dey hot. E no easy o, my people. Believe it or not, it's not an easy thing for Yul Edochie to see Queen May reigning up and down. Anywhere you enter, every corner, May Nation, Queen May, Queen May. You guys think it's an easy thing for Yul Edochie or Judy Austin to bear? No, nah, e no dey easy. Dem really dey talk am say when two people dey the same level for life, dem go dey see their self bestie. Na my friend, na my sister, na my brother, na my this, na my love, na my that. When one mistake high pass the other one, when one level, definitely the two level no go remain the same forever. One day, one day, God must uplift one. At least, make one still go up first. The two no go go up the same day. Na by that time, na you go come know say that other one. Na that time, that one go come dey see herself or himself say, eh? So this one, na that time you go come know if that person truly be your friend or na your enemy. My people, my people, Queen May, Queen May, Queen May. How many times I call Queen May? Queen May dey reign these days. Like the reign wey Queen May dey reign, e dey sweet me for body. And the thing come dey pepper Yul Edochie and Judy Austin. E come dey pepper dem to the extent say these people come start to go dey lie about Queen May to people again. Dem come begin dey go dey tell people different things about Queen May. Wetin she no do, wetin she no be. Dem come begin go dey tell people. This life, you are on your own. Even that man wey you call your husband can turn and become your enemy tomorrow. Even that woman wey you call your wife can turn to become your enemy tomorrow. Which one friend? Friend, that one na just another thing. Person just dey pray make person no jam bad friend. Because that friend wey you think say na your own fit turn back against you, become your enemy tomorrow. Become the person wey be say you go come dey pray again, say, "Ah, God, I reject this person, I do this, I do that." Why I dey talk all these things? Na wetin I hear say Yul Edochie and Judy Austin go dey tell people. Dem go dey block, like, dem no go even fit block Queen May way. That one na aside. Dem dey go dey tell people say make dem no dey give Queen May ambassador again. That the thing don dey enter May head to the extent say she come dey misbehave anyhow for social media. Whether dem no see am say 247 May, May, May na dey reign for social media. Now I say, "Ija, no be wetin person dey look for be that." Celebrity wey she no need, celebrity wey she no pray for, overnight, the popularity overnight come meet her. No be wetin dem dey pray for be that. Make una take know say to the extent the jealous life wey Yul Edochie and Judy Austin get to Queen May come make dem go dey disgrace themselves. Dey lie to Queen May say Queen May dey do sham. Queen May dey do different things. That na im make am e come be say anywhere wey dem enter for social media, na May name dem dey hear. That Queen May dey carry people name dey go so babalawo place. That May dey carry name dey go different kind of place, take go dey do different kinds of things. That na im make am e be say anybody na May dem yoko dey talk about. Anything wey you just hear, May, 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 May. Now I say, ah, jealousy go kpai these people one day. Jealousy, jealous go kpai these people one day. They don't know wetin they wan do again. They don't know what, like, they don't know what to do anymore. They don't know what to do anymore. They are tired of the way people are celebrating Queen May. They are tired the way people are, like, I don't know how I'm going to say it. The way people are carrying Queen May's matter, they are tired. They never expected all this from Queen May. They never think. In fact, in their dream, inside dream sef, person tell them say Queen May life go be like this, they go say, "Lie, lie you." They no go feel like, they no go believe. They think say by now Queen May go don dey inside house dey cry. Especially Yul Edochie. They think say by now Queen May go don dey inside house dey shed tears. But they no know say this life, no be as we human being dey plan something, no be so God take dey plan am for us. God dey work in a mysterious way wey be say even you yourself go dey ask yourself say wetin dey happen, say why my life be like this, why my life just come turn around overnight, why my life just come change overnight. Yes, because this life, e get as God take create am. I will still keep praying that prayer for us, that may we not take our enemy as our closest person in life. May we not take our enemy as our friend, our husband, our wife, in fact, our brother, our sister, because brother dey, sister dey wey be say na your enemy. E no go wish you, that person no go wish you progress for life. When you dey tell them about wetin God dey do for you, they go dey jealous for their mind. Na bad bad thing dem dey think about. God abeg, make he help us. But my joy here is that God don already open book reach where Queen May dey. God don already open door for Queen May. No man born of any woman can close that door. No matter the lie wey Yul Edochie and Judy Austin talk about Queen May, it will never change anything. It will never, when I mean never, it will never change anything. God must surely keep blessing Queen May. God must surely keep uplifting Queen May all the days of her life. E get one comment wey I see for my post yesterday. The person comment and say, not that Queen May will not see temptation again, but she will not see temptation that will bring her down again. Yes, now say amen. Because you are praying, "God help me, God this." That one no mean say if God bless you, say trials no go come o. Trial go come. But God, that God will never allow it to bring you down. Now I quick talk amen to that prayer. So my people, may we keep praying, having strength to pray for ourselves, and the same time pray for May and our children. And may God keeps protecting every one of us in Jesus' name. Amen. God bless you all. I love you guys. Thanks for watching till this time. Help me to share. Help me to like. Leave your opinion at the comment section. Tell me what you think about all these lies of Yul Edochie and Judy Austin. God bless you as you do so in Jesus' name. Amen. Bye. Bye.